Sumakpacha ankaslla puyu mamawan hawa pacha rikurikupan. Imashinallata kanakupankichik tukuylla mashikukuna, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Allipacha shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi rimak Rafael Pérez Anrangomi kapani. Ari, kunanka kay Espejo Otavalo llaktapi kanakupanchik. Bojanda Avelina llaktakumanta hatun raymikunata Buyanza nishkata paktachishpa kanakupan. Ari, ña Apunchikpa wasimanta tikrarishpa paktaykunami kapan. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en la parroquia de Espejo, que queda en el cantón Otavalo, provincia de Imbabura, del Ecuador para el mundo. La comunidad Mojandita Avelina está celebrando fiesta de Buyanza, fiesta de la cosecha. Esperamos que nos acompañe. Kay shinapacha tushuykunata paktachishka kanakupan. Así se baila. Shinapacha Espejo iglesiamanta llukshishpa kanakupanchik. Estamos saliendo de la iglesia de Espejo. Mama Josefina Limapash kaypi tushukupan. Compañera Josefina Lima también está participando en este baile de coraza. Mojandita Avelina llaktakuman rishpa kanakupanchik kay Espejo kitillimanta. Estamos caminando hacia la comunidad Mojandita Avelina. Sumak, sumak pacha tawriku. Tawrikuka ña anka sisakuwan kapan, yura sisakuwan chapuchishka. Ari, allpa mamita chayshina sumaklla, sumaklla pukuchikupan, nachu? Ari, allpa mamita sumaklla pukuchikpimi, nachu, kashna kawsaykunata charipanchik, nachu? Ari, tawrikuka kamillakuwanka sumak pacha mikuymi kapan. Shinapacha hawa urkuman rinakupanchik, Mojandita Avelina llaktakuman. Kaymi kapan Puyantsa raymi paktachi. Estamos caminando hacia el cerro donde que habita la comunidad Mojandita Avelina. La madre tierra es muy buena, por tal razón está ya haciendo florecer chunchitos. Qué rico es chunchitos con tostadito. Kay pachakupi charishpa kapanchik mama Josefina Limata. Imashinalla kapanki, mashiku? Yupaychani, yupaychani, allilla kapanchik. Ñukanchikpa kay comunidad de Mojandita de Avelino Dávila llaktamantami kay celebracionwan ña tikranakupanchik wasikuman, shinallata wasikupi shuk shinallata celebracionkunata rurashpa katinakunkapak, mashiku. Imakumantata kay raymikutaka paktachinakupankichik kashna ñan purikunawan, corazakunawan, banda takikunawan? Kaykupimi ñukanchikpa celebracionka shina kushilla kana kan, ñukanchikpa allpa mamitata, ñukanchikpa pacha mamitata pagui nishpa, kay celebracionkunataka rurapanchik, ñukanchikpaka hatun kuraka, ñukanchik murukuta ñawpaman apak, pay líder de ñukanchik semilla kapan, chayka chashnami akllashka, akllanchik kay hatun kurakata, akllashpami ña kutin shinallata ofrendakuta sakinkapak ripanchik iglesiakuman, ashakuta kashpaka ña kutin allpa mamakumanpish ofrendakuta karapashun, pero kayka shinallata shuk procesión ñukanchikpak semillakumanta kapan, nachu, mashiku? Ari, shamuy wamprakunaman, kuytsakunaman ima yuyaytata karapankiman, mama? Shinallata kunan kay pachapi karapanchik, jovenkuna, wawakuna, tukuy tiyashkakuna, ñukanchik allpa mamamantallata mikushpa kawsana kanchik, chaymanta ama kunkapachun nipani, kashna celebracionkunata uyanza nishka shutikumi kapan, ñukanchik rantipura, rantipura, makipurarishpa kararinami uyanza kapan, mashiku, chaymantami kunan kay pachakupika kay mensajekuta sakipani, mashiku. Ñukanchik runakunapa kawsay yachaykunataka mana chinkachishpa katina pachapi kawsapanchik. Chaytapachami ñukanchikka katinakupanchik ama chinkachishpa kankapak ñukanchik wawakunawan, ñukanchik joven nietokunawan, chaytami rikuchishpa katinakupanchik. Yupaychani, yupaychani. Así hemos podido dialogar con mama Josefina Lima, quien ella nos dijo lo que está festejando por la cosecha, por haber recibido de la madre tierra. Por tal razón, de esta manera está realizando gran festejo. Shinapacha Imbabura taytapash ñukanchikta rikupan. Mojanda mamapash ñukanchikta pakta rikukupan. Shinapacha Mojanda urkuman atinakupanchikmi. Ari, chay kimiriyallapi Mojandita Avelina llaktaku tiyapan. Hatunpacha raymipi kanakupanchik. Ashtawankari tukuy murukunata tantachishkamanta kushikuy raymi kapan. Shinapacha Coraza chawpipi, ari, paktalla kumpa mashikunawan. Ahí está la Coraza con sus acompañantes. Así se baila los comuneros y comuneras de Mojandita Avelina, del cantón Otavalo, provincia de Imbabura, por haber realizado gran cosecha que denominado Uyanza. Tukuy murukunata tantachishpa, kay raymikunata paktachishpa kanakupan, allpa mamitata yupaychashpa, inti taytata yupaychashpa, wayra mamata yupaychashpa, paykuna kay murukunata pukuchishpa kawsayta karashkamanta, chaymantami kashna tushuykunawan paktarinakupan. Yupaychanchik, yupaychanchik mashikukuna ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango, ña anchuripani, allikuman, allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Gracias, gracias. Nos vemos en otra oportunidad. Quien les estuvo con ustedes, Rafael Pérez Anrango.